hlăm nao sang mơnă war. Ñu čih hmâo pô ĭt hơdưi kơ kâo. Msĕ si Siu Blŏk, hruê 15 mlan 5 thŭn 1953. Thŭn ñu nao krư̆, hruê 2 mlan 2 thŭn 2001. Ñu dôk hlăm sang mơnă, sa čô án tù Yuăn lač anăn ñu mâo hĕ 4 thŭn. Truh kơ hruê 2 mlan 7 thŭn 2007, ñu djiê hlăm sang mơnă. Snăn kâo kơ jih jang drei ksiêm, bi klă, bi nik hlăm bruă anei kyua klei phung Yuăn klin ñu mtư̆ juă, ñu ngă sat kơ anak Đêga drei dôk ti krah čar Việt Nam ti plă ngăn ñu. Mơ̆ng anei yơh drei ƀuh klei ñu ngă, đa đa đuĕ nao čar anei, đa nao čar adih. Tơ đuĕ nao čar anei, nao čar adih anăn ñu lač anăn phung anăn ñu pia anăn lưu vong. Phung ñu lač kơ drei FULRO ñu lač kơ drei. Ƀiădah drei amâo djŏ FULRO ôh, drei knŏng đăo Aê Diê. Drei knŏng ur driâo. Čăm mâo duah hŏng klei tăp mđưr, hŏng klei ñu ngă, amâo mâo klei tăp mđưr ôh. Leh dua, msĕ si Kpă Nguyên, thŭn kkiêng ñu 1983. Ñu plei Piao, xã Pơngŏng, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Thŭn ñu nao mŭt krư̆, hruê 11 mlan 4 thŭn 2004. Ñu dôk hlăm sang mơnă mâo hĕ 4 thŭn. Truh kơ hruê mlan 11 thŭn 2006, 2006 Yuăn lač, ñu djiê hlăm sang mơnă. Ơ jih jang ayŏng adei. Klei anei drei ƀuh mâo sa čô mnuih gĭr hŏng klei Yuăn pia duah anăn Yuăn công lý. Ƀiădah anăn mâo klei truh hlăm gơ̆. Ƀiădah kâo kơ jih jang ayŏng adei wah lač ru wĕ hlăm gŏ sang gơ̆, hmâo anak gơ̆. Gơ̆ djiê, gơ̆ lui pioh kơ anak, kơ mô̆ gơ̆, klei ktrŏ, đa đa dua čô anak, đa đa tlâo čô anak. Ƀiădah klei knap mñai sa anak gơ̆ pioh lui kơ mô̆ anak gơ̆ amâo mâo pô ru ôh. Ƀiădah klei gơ̆ ngă bruă gơ̆ ngă amâo mâo klei mưn ôh, si ngă snăn. Hlăm hdruôm hră Aê Diê đăo wĕ. Srăng kơ mtlaih, mă bruă ƀiă sa mâo klei mưn. Ƀiădah gơ̆ gĭr leh, truh kơ jih asei mlei gơ̆ ƀiădah čiăng klei mưn, čiăng klei ru, kơ ayŏng adei amâo mâo pô ru ôh. Snăn gao hŏng klei kâo hưn dah anei, kâo jih jang ayŏng adei, phung dôk ti anăp, phung mă bruă, dôk tơm čar Mi, mơdah čăp čar, duah, êmuh wĕ, mnuih anei, ti anôk ñu dôk, leh liên hệ wĕ, čiăng ru gơ̆, kyuadah gơ̆, hlâo gơ̆ lui hlăm klei ktrŏ kơ mô̆ anak gơ̆, đa đa dua čô anak, đa đa tlâo čô anak, klei ktrŏ anăn jing Yuăn pia anei gánh nặng, Yuăn pia. Gơ̆ djiê leh, gánh nặng. Klei anak hrăm hră amâo mâo pô lŏ anei. Klei duah ngă hma mdê amâo mâo pô lŏ anei. Tal dua, bi tal tlâo. Ñu pia Rơmah Wom, thŭn kkiêng 1962, plei Bô 2, Ia Sa, Ia Phang, huyện Chư Sê, xin lỗi, huyện Chư Pưh, Gia Lai. Thŭn krư̆, thŭn ñu mlan 11, hruê 11, mlan 11 mlan 4, thŭn 2004. Ñu dôk hlăm sang krư̆, Yuăn pia án tù mơ̆ ăt 4 thŭn mơh. Truh kơ thŭn 2016, ñu djiê. Snăn mơh, drei amâo thâo kral ôh kâo tin tức anei arăng pia anăn, arăng cung cấp tơ kâo ka mâo sĭt klă ôh. Arăng mdăp, ƀiădah huĭ arăng ngă sat kơ mô̆ anak gơ̆, klei ktrŏ kơ mô̆ anak gơ̆, anăn jing kâo hưn dah. Sĕ biên anăn Yuăn pia anăn tóm tắt đôč. Snăn čiăng brei ayŏng adei drei mâo klei ru. Liên hệ hlăm akŏ YouTube anei. Čiăng mnuih YouTube anei, jing duah ru kơ mnuih kơ mâo klei truh anei. Leh tal tlâo, kơ Săl Ju. Săl Ju anei, thŭn kkiêng gơ̆ 1954. Plei Bô 2 ñu pia Ia, xã Ia Pa. Xin lỗi, xã Ia Phang, huyện Chư Pưh, Gia Lai. Thŭn krư̆, mlan 11, hruê 11, hruê 11 mlan 4, thŭn 2004. Ñu dôk hlăm sang mơnă mâo 4 thŭn. Truh kơ 2016 gơ̆ djiê. Snăn mâo pă čô anei klei truh hlăm anŏ dŏ mthê mthê. Ƀiă arăng ih gao hăng tơlơi anai čang brơi kơ ayŏng adơi drơi tui duah kơ mơnuih hlăm pă ayŏng adơi anai, čang mâo tơlơi aru kơ mơ̆ng ană gơ̆ si ngă. Gơ̆ mâo tơlơi gir, duah hăng tơlơi tăp mđơr. Yuan laĭ đi tìm công lý. Či đấu tranh phung cộng sản, tơm juă, ngă sat kơ ƀôn sang. Ñu ngă anai tơlơi anai, ƀu djơ̆ ngă kơ pơ̆k sang gơ̆ ôh, mơ̆ng ană gơ̆ ôh, gơ̆ ngă tơlơi anai, hlăm čih čang kơ djuai drơi. Si ngă drơi ƀu mâo tơlơi aru gơ̆ ôh. Si ngă drơi ƀu mâo tơlơi kơgŭm gơ̆ ôh. Si ngă drơi mâo tơlơi pơjuh hăng gơ̆ ôh. Ƀiă dah drơi thâo ƀiă đôč, ƀiă dah lu mơnuih drơi ka tŭm thâo ôh. Anŏ anai, anŏ adih, tơlơi truh, tơlơi arăng ngă sat, tơlơi tơm juă, tơlơi djai, đa đĭ djai sang mơnă, đa wĭt mơ̆ng sang mơnă djai. Ƀiă dah ƀu mâo sa čô mơnuih tui duah ôh, mơnuih mâo tơlơi, sa Yuan laĭ mâo tơlơi sự hy sinh snăn. Hy sinh vì Tổ quốc, hy sinh vì đất nước, hy sinh kơ anăk Đêga ta. Ƀiă dah drơi ƀu mâo tui duah ôh, mâo tui aru ôh, hlăm gŏ sang gơ̆. Tơlơi gŏ sang gơ̆, hlăm anăk čô gơ̆, ƀu mâo nao sang hră, ƀu mâo sang dŏ, ƀu mâo anŏ ƀơ̆ng, kơyua ung sang gơ̆ mâo tơlơi hur har kơ tơlơi duah tơlơi tăp mđơr, tơl gơ̆ asan sam lei gơ̆. Sĭt sĭt anai hĭn phung akŏ kơ tơlơi hưn dah brơi ayŏng adơi tơkrah Việt Nam mâo tơlơi gir anŭn. Hlŏng đuaĭ dăp mơ̆, brơi kơ ngă laih, laih đuaĭ dăp hơngah, ƀu mâo chịu trách nhiệm ôh Yuan laĭ. Đĭ ih ngă tơlơi snăn, pơlaĭ kơpă kơ ayŏng adơi drơi mâo tơlơi ĕč mơi ôh kơ ayŏng adơi drơi. Aê Diê thâo. Kơ yua tơlơi drơi ngă mâo tơlơi ƀu mâo tui duah ôh, yua tơlơi drơi msur mơnuih ngă laih, drơi ƀu mâo nhận trách nhiệm ôh anŭn. Anŭn kơ kâo ayŏng adơi drơi mâo tơlơi trách nhiệm bĕ. Mâo tơlơi pơjuh bĕ. Mâo tơlơi pơru bĕ. Čang brơi anăk Đêga drơi mâo tơlơi gir kơtir. Tơdah drơi ƀu mâo ƀuh laih mơnuih anai ngă, ƀu mâo mơnuih aru ôh kơ tlôn, ƀu mâo mơnuih tui duah ôh. Mơnuih ih dai hĭn, ñu ƀu mâo sŏng ngă ôh, kơ tơdah ñu ƀuh laih mơnuih tal êlâo mâo tơlơi gir, mâo tơlơi asan sam lei, ƀu mâo sa pŏk hră. Čih mơit, ih muh kơ ñu ôh hlăm gŏ sang gơ̆, suaih sam lei mơ̆n mă, mơdah mâo suaih sam lei. Mơdah hlăm gŏ sang gơ̆ si tơlơi hơdip gơ̆, mâo tơlơi pơjuh ôh gơ̆. Si ñu dưi mơnuih mơkăn dưi hlui lŏ. Snăn lu tơlơi ngă anai jing tơlơi kơjăt kơbla. Lu tơlơi ih ngă anai mâo tơlơi huĭ hyưt kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hĭn kâo čang hưn dah kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai djŏ mơ̆ hă, kâo laĭ anai hă. Laih anŭn phung dŏ anăp đăm ngă ôh snei, drơi mâo phải mâo Yuan pia mâo trách nhiệm. Drơi brơi ngă laih, brơi drơi mâo tơlơi gơgŭ laih, drơi phải trách nhiệm, tơdah arăng mă krư̆ gơ̆, tơdah mâo tơlơi truh, tơlơi djai gơ̆, drơi mâo tơlơi trách nhiệm. Kăt lăng mơ̆ng anăk gơ̆, rông mơ̆ng anăk gơ̆. Laih anŭn đŏ rông mơ̆ng anăk ôh, drơi rông mơ̆ng anăk gơ̆, ngă kơ anŭn jing čang brơi ƀôn sang thâo krăl drơi sự quan tâm. Snăn ƀôn sang mâo tơlơi gir tơngŭ, ngŭ kơgŭ hĭn. Tơdah drơi ƀu mâo kơ gir drơi aru ôh, drơi đuaĭ dăp hĕ, drơi brơi ngă laih drơi đuaĭ dăp lŏ. Tơlơi anŭn ƀôn sang ƀuh huĭ hyưt, ƀôn sang mâo sŏng sa čô mơnuih sŏng dưi tơ kơgŭ lŏ ôh. Tơlơi anŭn yua sĕ či ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ hrơi. Tơlơi anŭn êlâo hĭn drơi dlăng kơ drơi, dưi mơ̆ khả năng hă. Tơdah dưi, drơi dưi khả năng, drơi ngă bruă sĭt. Drơi iâu mthưr kơ ayŏng adơi ngă. Tơdah drơi ƀu mâo ngă sĭt ôh, drơi đăm iâu mthưr kơ ayŏng adơi ngă ôh bruă anai. Ayŏng adơi ngă anai, ƀu ngă tơ gŏ sang kơ ôh, djŏ ngă kơ ƀôn sang hơjăn kơ ôh, hlăm čih čang ană plei pla ta dŏ tar ƀar lŏn ala anai. Ƀiădah sa čô, dua čô mâo tơlơi truh, ƀiădah hlăm tuh 1000 čô ti anăp mâo sa čô mơnuih tui duah, ƀu mâo sa čô mơnuih aru ôh gơ̆. Tơlơi anŭn yơh jing soh, ƀu djŏ ôh ayŏng adơi. Anŭn ih gao tơlơi kâo hưn dah anai kâo kơ ayŏng adơi drơi. Đa đa thâo ƀôn anai, đa đa thâo ƀôn adih. Drơi tui duah bĕ, drơi tui aru bĕ, čang brơi Yuan pia xây dựng lŏ. Thứ nhất là xây dựng tổ ấm gơ̆, thứ hai xây dựng ană ƀôn sang drơi. Đăm mâo huĭ djăt bla ôh, đăm mâo kơdŭn ôh. Tơdah ih mâo xây dựng gia đình ôh, tổ ấm gơ̆ ôh, ih mâo xây dựng, làm gương ôh, tơlơi anŭn ƀôn sang srăng huĭ hyưt, tơlơi mâo trách nhiệm ôh. Tơdah ung gơ̆ ngă tơlơi anŭn, mô̆ gơ̆ mâo tơlơi kơnang. Tơdah mô̆ anăk gơ̆ ngă tơlơi anŭn, amĭ ama gơ̆ mâo tơlơi kơnang, mâo tơlơi čang rơmang. Tơdah drơi ƀu mâo trách nhiệm ôh snăn ôh. Amĭ ama kơ mâo tơlơi čang rơmang, ƀuh hăng tơlơi rơngot, mơ̆ anak ƀuh hăng tơlơi rơngot, tơlơi hning, anak kơčô ƀuh hăng tơlơi rin kơnap. Drơi ƀuh tơlơi anŭn mơ̆ mâo jăk mơak ôh ƀôn sang ayŏng adơi. Snăn kâo mâo tơlơi klah čun ƀiă kơ tơlơi anai. Čang brơi ayŏng adơi tơ anăp, mă dŏ čar Mi, mă dŏ čar mkăn. Brơi mâo trách nhiệm. Ru, brơi mâo trách nhiệm. Djăp mơnơ̆ng mơta tơlơi drơi mơtrŭn. Snăn ayŏng adơi ƀôn sang. Snăn kâo kơ bơni jăk lĕ adu kơ mơjeh tơm anŭn. Srơdai kâo jăn tơlơi klah.